Therhu kepfü, Ura Academy President. Thekhre kepfü, Chakhesang Public Organization President mu puo kroko, Süsie Angami Public Organization mu puo kroko, therhu kepfü, Japvipfüko mu Theweluoko, professors mu scholarsko. Tenyidie kekhrie, Tenyidie khrie mu rhu di vorkelie peteko, nko kehou thelau nu sedetatuo. Nko kehou thela hau nu kehou medzi voketuoko kepu perieshütuo. Die kepu Dr. Shürhozelie Liezietsu, President, Ura Academy, nko Sorkhrieko Chakhesang Public Organization, mu Angami Public Organization, süsie baza kese eno dietho zolie pie nyü, krüta tsali chüshüketuo Dr. Medongulie Tsikhanuo. Sede tsali chüketuo, Niepuu no dietho zo, Ura Academy tsali khu thetha nu chülietuo. Ketho die kephrü mu kecha Reverend Tsole Chase, Ura Academy chatha bu nu nko la chashütuo. Tsali kerükrü Khriesarü Krotho CRC Chedema. Ketarhokecü Sorkhrienie bu selietuo, süsie tsali kerükrü Avinuo Metha bu chüshütuo. Siro teikekie kehou nu, tsali kepeyiekecü nu, thepfhe chükecü kevithoko bu nu sier di tsali chüshütuo. Süsie nunyü diepu kehoupuorei tsievu se kepulie vi. Kehoupuorei sü le ba di sier di u nunyü die süsü kepushü ro vituo. Kethezie die Dr. Petekhrienuo Sorhie, Associate Professor, Department of Tenyidie, Nagaland University. Thekha kecha eno Rokovituo Rutsa, Catechist, Christ the King Church, Kohima. Süsie luo chükeshüko liro, Neilietuonuo, Khriephenuo, Rokolhonuo, Mhasilukhonuo, Vitsinuo, Menuotuonuo, Theküvelü, Rovisie. Mu nko kehou sie sikra hie balietuo. Hakemhie di nko kehouchie hauha chüpie ba mu ndu nhie nunu sedelie di, ndu mu thie ha Tenyidie kimhie di chükehielieta mu kimhie di Tenyimiako kenu rhe di mha chü pevi sashütuo ga ikecü mha kekra kepu vorliete. Sizüla kehoupuorei kehou pederüchü hau nu, va 55 hau nu, mha kekra silie di u nou mehüse di vorketuo teiko nu thehie chü voketuo pele mu merüya we. Siro tsie kenu rhe di mha kehoupuorei chüshü ro viyakezha kemhie di Ura Academy miu petushütuo mu CPO President mu APO President nie bu sier di keze di miu petushükecü unie kieshüya. Unie pezie. Süsie tsie tsali chüketuo, krütanie bu nu sier di nko chatha di, Niepuu no dietho zo, Ura Academy tsali dau nu lha thetha nu batuo ngulietuo mu nko keze di sietha di tsali chükhe. tsali krütanie pezie, siro tsie nko ketho die phrü mu nko la kehou la chashüketuo Reverend Tsole puotei khapie puo tsüshütuo. Puotei hau la Ukepenuopfü rei pezie mu Ura Academy keseko rei pezie we. A Shiliko thuthe 33 ki ketso puo phrüshütuo. Jihova pie puo Kepenuopfü shükelie seyieu theja kepfütho zo. Puo kayie shütuo di puoe kedakelie themiako rei zo. Jihova teigei nu mha mehoya, puoe themia nuonuoko pete nguya. Puo keba shü nunu puoe kijü nu lhoukeba kheko mehoya. Puoe uko melou pete rheishü, puoe mhatho pete meho ba. Kedimia puorei rüpfhünuo krodi la krulieya mo, kekuomia puorei kekuo kezha la krulieya mo. Krulieketuo la we kirü zorei kemetho zo, morei puo kekuo kezhau se puo kelashüketuo jü. Harie, Jihova mhie puo preiyakezhako, mu puo kekhrie rüdi rüliekemo merü tuoyakezhako ki baya. Kesia nunu uko ruopfü kelashütuo, mu pekriekecü nunu sümia perhei se balieketuo la. Hie ruopfüe Jihova merü ba zo, puo hie kekhruo mu hie jüu zo. Hie puo za kemesau pelekezha la, hie noue puo geinu hie neiya. Jihova, hie n merü tuoya. N kekhrie rüdi rüliekemo bu hie gei baliecie. Ukepenuopfü ki kekhruohi kechashütuo. Hieko peteko pethe pelhoukeshü kekhrie Kepenuopfü, hieko n thezie kekra le kenjü thawe. Tei mu kijü mu sünuoko zo peteko shükeshü Kepenuopfü, no hieko rei shüshü, tuozha hau rei shüshü, süla n pezie thor zo. Hieko tsie, hieko nei phi di vorkecü, n mhodzü nu keba ha rei, Niepuu noe peteko ngukeba hieko silie di, hieko neiyawe. Hieko kecha mu kemerü sü, Niepuu n pezie rei, mha puorei bu hieko keva mo di hieko bu sümhie di keze kehou menuolie di, puotei chükelie shülieu thienyü, idi n ki hieko mezhü meloya. Theshü kekreikecüko nunu, hieko ze vorkeshüko la n pezie thor zowe. Hieko keshükelie peteko bu, thie n vo thela ketso, hieko bu mesa mezhü di shülieketuo la, hieko khruoshücie. Hanu keze mhashüketuoko, diepu shierei, kenei diepu shierei, u tsali shü shierei, mha peteko bu, Niepuu, n medo kemhie shüketuo la, no za pie hieko mhatho mhachü pete gei shücie. Mu Niepuu hieko keshükelie hako geinu, n zapu zapu zayie shüliecie. Niepuu hieko keze di, n ki hieko mezhü meloya, mha kekra pu morosuowe, derei Niepuu no peteko si ba, no peteko ngu ba, la pie n peleshüwate. Keshükelie peteko mhodzü nu shü, mu hieko bu medo kemhie di mha kevi ngulie di la, hie kitiekinu vokelie shü thenyü. Hako pete kenu hie di, Jisu, hie kelakelie ha di puo Kepenuopfü hieko mezhü meloshüwe. Amen. Ura Academy chatha chü kevor mu nko krü chü di nko la chakeshü medzi di puo thejau se di nko kehou sede votatuo mu tsie puotei khapie Khriesarü Krotho CRC Chedemako tsüshütuo. Nieko pezie rei khor seliecie. Kethezie nu se di, ketse Niepuu thezie kecü, ketse pfhüko chü pevi se pie, nko kehou va pelekeshü la, Khriesarü Krotho CRC Chedemako pezie kecü pushüya. Siro tsie, Ura Academy rüpfhünuoko kenei sie kropuo se di vorkeba u sokhrieko tsüshünyü ba sizü la, tsie, CPO krütau mu puo kezeko bu nu va puo sie thashünu di chüya. Süsie APO President mu puo kroko, nieko pezie rei sie thashütuo me. Süsie kenuo nko la chashütuo keba, Eno Roko Vituo Rutsa n pezie rei sie thashütuo me. Süsie baja kese, Eno Dietho Zolie Pienyü, n pezie rei sie thashütuo me. Süsie Khriesarü Krotho CRC Chedema krütau n pezie rei sie thashütuo me. Nko kenei shie kechü tsüzotatuo. Süsie tsie ketarhokeshü Sokhrienie bu nu kesia so di sier di puotei selietatuo kerieu liro, Chakhesang Public Organization, süsieu liro Angami Public Organization nie kesia so di sier puotei selie vi. Kekhrie, kehou kesüpfü, Dr. Khrüvolie, sie uko therukepfü, President Ura Academy Dr. Shürhozelie mu puo ze kejedo di mhachükebako, süsie uko Reverend Tsole Chase, süsie Eno Rokovito, Catechist. Sie President APO, Sir Thejo Vihienuo, and puo colleagueko. Süsie hanu keba tsüphrümia pete mia puopuo pu tsote, derei kesi mu kesipfüko thie vo di Tenyidie Pederüchü va 55 nu kehoukelieko pete pezie we tsüsü pushüya. Therietho nu thechü therhu zapuzayie sü pie Kepenuopfü tsüshüya we. Süsie zorei, a Chakhesang Public Organization sünu kepezie pushünyü zo ro, Ura Academy Pederüchü va 55 nu program chükeshüko puotei khala pezie, hieko rei tsülashü di, hieko bu puotei kevi hau nunu vor di si morei, u Chakhesangmia sünu nunu de cha puo kinyi rei kezaliekevi puotei khalakeshüu la program chükeshüko pete peziekecü pu lashüya. N zi shierei thate mu ciethe thalaketuo süsü chüla mote rei vile, sidi pushü derei theza khalashü tsü la pezie we tsüsü pu lashüya. A Chakhesang Public Organization sünu mu a colleagueko sünu rei kenei die sü se vo di u kehou hau nu petsoshüya. Thie hanu vokelie kho tha zü va kenie u thate mu mha kekrei morei u nunu tsa puo kenie sürei se vo di u Tenyimia, Tenyidie puyakezha, kehou kezha hau nu kezashünyü zo ro. Bau rei puate derei, sie zorei puo mu ciethe rei pu zotuo, nko kehou hau, Tenyidie hau pekru kevor, nko donu Dr. Shürhozelie, sümhodzü nu rei voketako rei, derei puo cie ketso zorei, vi mu sürho, Kepenuopfü puo khrie, mu u Tenyimia pete khrie di, cie ketso rei vi se di u donu ba, tsü hau la u nei kerükrü we tsü pie se puya mu, puo rübei monyü, puo ze kejedu di mhachü kevo pete, süsü kepezie mu u kenei die sü pie kepu lashüya. Thie rübei monyü voketa tei nu rübei monyü voketuo teiko nu rei, u Tenyidie hau chü kemeya mu themia bu shipikra mu u Tenyimiako nulhou tsüphrü vokezhü generationko bu shipie sü salie mu shipikra salie morokesuo süsü pie nunu sü pushüya. Uko bau rei hieko tribal hoho za nunu, uko Tenyimia izü peteko shi ba, Tenyimia tribe 10 ba mu pengou ro Manipur nu ba mu pengou ro Nagaland nu ba. Mu Nagaland hanu kebako pengouko ha thiedzü u Tenyimia shi ba zorei, kehoupuorei ba di, organization platform puorei ba di, keze di vo kerüchü zhü cha mo. Derei, nko 2023 cie, nko Tenyimiako ha, bau rei Nagaland nu kebako, uko rei keze di coordination puo pesielie di, committee puorei petholie di platform puo hau nunu vo di, keze kerüchü, u nunuko pie kepu, mo, u nei kemoko rei kepu, u kenei rei kepu, sidi siezü chüzhü. Kepecie nu tuo mote keze di kerüchü vo ro, u nei tuo nhie sidi uko kerüchü vo zhü mhie di, n sie puo di n rei tsü uko pesieliete. Mu cie Nagaland, Tenyimia Union Nagaland sidi uko cie tsü petho bate. Mu under that umbrella hieko vo di kese di, cie uko Tenyimia sizüko vo di kese zhü ki u nei shie sidi hieko cie kepeza ba, mu tho level kekhrie puo nu sidi kepeza ba ho, mu u nou kenyüko pie vo kepu, themia chazou kele Tenyimia sü sidi le pekho seya. Derei ketho tuonu vo sie zo u donu ro kepfhesi vo mo. U Tenyidie Federation hau nu zo kemo sie, la pa di pa organization tribal level nu zo tse kepu vo mo. Derei cie uko platform sü nunu mha kekra kepu bate ho mu, mha hanunu kepu di, u Tenyimia, uko by choice mo, derei by blood. Sünunu keze kengu di, u nou suo nde. U nou mezhie, huoniehuo khrieko, a hau a siezü zhü ha, hau a pfü zhü ha, sidi si pie sü pesie, u nou chü pelu di, huoniehuo khrieko takecü, u kengu ki, teicie ro kenie zorei sü improvement batakecü sü ngulie ba, süla u nei se ba we. Kepenuopfü bu hanunu, uko khruohi sa shü di, uko keperoko, huoniehuo khrieko, si vota morokesuo süsü, u nounyü sü kepuya. Unity keze kevi süsü baketuoe kekhrie ba moro, unity ha chülie mo. Derei kekhrie ba zhü ra sü themia kezeviya. Sizü mhie di uko voketa nu rei kekhrie vo zo derei, vokezhü nu, uko huoniehuo khrieko khe, ketho se huoniehuo khrie ke, u me nunu diekeviu pupie khata di, u mhatho nunu huoniehuo khrie moketa sü chüta monyü. U mhatho nunu huoniehuo khrieko ketuo, uko sü chükhe, süsü pie uko hanu kevor pete ki kezashüya. Themia kethachümia kevimia gei jaya, kejümia keneimia gei jaya, kesikemomia kesimia gei jaya, süsü kijü nu zo. Derei keneimia kejümia khrielie morosuo, kesiu sikemo khrielie morosuo. Uko sidi kemethuo kethachü khrielie morosuo. Uko sünu sü pie huoniehuo challenge sünu sü, süsünu u mho nu de puo zo, derei uko Tenyimia zhü khe, uko rüna puorei pesielie khe. Idi hako hadzü ki kepushü. Tenyimia rüna puo peshatuo, kirapuo tuo shi si mo. Kecha chü ba ro Kepenuopfü thuo chathau khashü mecie, ile ba mu. Tenyimia rüna puo sü pesheshü ro, sümia Tenyimia chünyü shi. Uko Tenyimia tsüko pete vo di sünu rüna chü. Rüna sünu Tenyidie pie official language shü. Nde. Sidi model village puo chü di. Süro, kidepuorei u nei di shie, tsü, sü, u mho nu die kemhie ba, derei u mho nu die monyü, ketho chü shie tsü, sü chülieketuo, puo kere pecü nhie. Derei themia kenou rhiekeshü nu ki bawe. La, uko süko la rei kecha chü ba ro hasie rei, u kenei süko rei vortuo nhie tsüsü peleya. A thie sü hanu ha, mha pu phi zoketuo ba mo. U dzüremia, u ki phichü, mha kesimia kekra ba. Süla süko vo di, phichümia die, mu, die kesuoko, si mo kesuo süko pie vo, kepushü ro, puo ma di se tuo ro. Thie, theza nunu, a vo di president chü ba nunu, a zo morosuo tsü rei mo derei, a nuko tha di, nieko ze kerüza bate. Nko Tenyidie ha, cie chükevo kemhie, meyiemia mia zhie. Mu meyie vo di uko university nu hako ha pie phrütata, sitsü la, hako ha chü kemeyie sa morosuo zü la. Uthuo kele rei pie kezashü nu zü ro. Die ha kra mu chü pekra mu die sü, neiko mu krako mu neiko neiko zü zo te. Sükemhie di. Nko, Tenyimia shierei tribe kekreikrei di ba sükemhie. Uthuo tribe nu, nieko ndunhie rei tribal ko literature committee board mhie züko rei ze vo di kerüchü ba, mha kekra rei kepu khrielie mecie. Mu tsü u nei se ba, tsüko le di. Süla, uthuo u tribe nu zorei, uthuo dieu hau, a mother tongue ha du, pu ba shi sü nunu develop chülie. Sü chitulie, sü pu basic chülie, sidi contribution se pa di, sükemia yako tsü nu, uko Tenyidie nu hau se par kidepuorei refine kuta tuo shi, sidi sü rei le ba, uko chülie kevi chie, die keviko, Tenyimia zü tribe peteko nu, die keviko keda se vo di, uko Tenyidie ha ba salie ro sü, kidepuorei zevi tuo shi, mu kidepuorei neikuta tuo shi, tsüsü rei pie, petso sü ze bau rei, hanu merie kebako, u Tenyidie se kebako, süko ki cha pekra zü ro sü pu ba. Nieko rei sü chü ba, mu mha kekra nu rei pie include chülie di expand chü, mu sü nunu mha kekra si salie ba di. Voketuo teiko nu rei sü bu ta zü zo morosuo we, tsü puo si pu la zo ba thie hanu vo di, puotei ha kevi pie a ketsü la, a peteko pezie, mu Kepenuopfü pezie mu u Tenyidie pederüchü nu program chükeshüko peteko pezie la ho mu, u Tenyidie pederüchü hau bu keviu chülie, Kepenuopfü za pie peteko ketsüu chüliecie, pezie ho. Therhukepfü, kehou kesepfü, rhuyakezha, mu u Tenyimia pete krüchü, uko krüta chü di APO president chü vorkezhü Dr. Shürhozelie Liezietsu. Kepenuopfü lietho-u Reverend Tsolie, krütamiako mu Tenyidie khriekecümiako. Therietho nu kethezie se Ukepenuopfü tsüya, uko bu vi shürho di vor hanunu kepekrokelie tei puo pie uko tsükeshü la. Die ha se kepfhesikelie rübei zo monyü. U die geinu we suopuo shi, sürei silieya. U die geinu we kinumia kedipuo seyie puo kirapuo nu vor shi, mu kedipuo mhie di keperuo ba shi, ikecü silieya. Die kekra sikecü puo kemevi nei phi. Derei we die kiu se pekraya shi, süwe u kelhouzho pie kedi shüya, mu we die kiu se pekraya shi, sü u kelhouzho se sünu vo sü medziketa rei neiya. Kekra die, morei English se kitiekinu kerüchüyakecümia, kekramia zhoko, morei Western culture, westernized way of life, süko se pekrataya. Sükemhie di, vor di, Nagamese kemhie dieko seta zhüko ro, puo culture kejü, puo mia kejü, zho puo se di sie kitiekinu kelhouzho chü di sie peyo di lhoutuotaya. Mha haikecüko ha le di, hakoha la, u Tenyimia bu u Tenyimia chütuo morosuo kecü nunyü se di, Ura Academy thie ketso Tenyidie chü kehie mu Tenyimia bu Tenyidie si kechü salie morokesuo la, Tenyidie chü kehiekecü mhathoko chükezhü la, Angami Public Organization, u Angamimia mechü krotho za nunu, Ura Academy pezie we, mu Ura Academy bu keviu chü vocie, süsü kenei die mu kethezie die sü se nieko ki vorya we. Bahurei Kepenuopfü u Tenyimiako khrie pekrei zo di, uko krütau kepethau Shürhozelie ha bu vi shürho di, puotei pete nu u Tenyidie hau chü kehie zhü, nunyü hau se, puo nunyü kezhatho, kemeyietho puo chü di, hai vorkezhü la, Kepenuopfü thezie ba we. Thie vor di nieko mhodzü nu tha di, nieko tarhotuokecü, u zie dzü se zhü tho puo. U geinu kesi kele puo ba di se nieko tarholieketuo, sürei ba mo. Derei nunyü puo, u die chü kemeyie salie morokesuo, tsayie kro puo se nieko ze kezashünyü. Mha pu puoca va chapie kepekiekecü chülie lhote, derei tsayieko se nieko ze kezashünyü. Tsayie pengou se nieko ze kezashünyü. U die chü kemeyielieketuo la, tsayie kerietho a kele ki ro, u die rhulie morosuo. We u die rhulie mo liro, supuonie u die rhushütuo ga? We u die rhulie mo liro, supuonie u die chü kemeyieshütuo ga? Kenieu liro, u die chü penei mu mia bu si mu pu rülie morosuo zhü le. Die pu rü zhü pu pekrataya. Süla u die chü kerüketuo, süsürei leshü kezhü puo nhie u die chü kemeyielieketuo, mia bu u die pu pekralieketuo la, u die chü kerükecü hauha rei le morosuo nhie cü puo leya. Mhakesimia pu zhü, Kijü nu die kemeyietho, die pu kekratho, English. Uko kekramia die shie. English ha liro za 100 nu za 83 kekreikecüko die thepu selie di pie English shü ba di si siya. Süla die seyie kekreicü die selie di dieu chülieketa la seyie kekreikecüko hau pu rüta mu pu pekra rei pata tsü sürei puo cha puo nei nhie tsü le. U die chü kemeyie mu chü kerülieketuo la, mia die thepukecü, hauha u kerei mo torei vi nhie, a kele ki si. Hadzü voketa, puotei huoyo voketa ki uko football se rütouvünuo di sie sisü. Ball zü u Tenyidie nu ba mo. Derei ball liro football rübei zü mo. Tennis ball, volleyball. Tsiedo liro pickleball. Rüzhü kesa puo la para bate nde. Di ball kekreikecü ba pie. Süla ball zhü di Tenyidie nu se liro mia pete si mu sürei peteko rei pulie vi. Uthuo u pfhephrau nunu puo khuthu, puo spelling nu u pfhephrau nunu tsülie rei, thulie rei vi. Derei süsie, sikerü die cizü kro puo, se mia krau seyakecü die hakoha, selie rei vi. A kele ki daru ikecü ha Tenyidie mo nhie ba. Tephrie die nunu daru zü thepulie mecie. Derei uko se rüng khrotuote mu pete daru ta ro zü sita ze, daru zü Tenyidie nu ba molie vi. Süla mia die thepu selie di sekelie hau, uko la rüse mu, uko hau pu zo mia pete rei daru zü sü silie hakemhie di sie, mia die thepu selie u die chü peneilie rei vi nhie, zü sitsü rei le. Ca seu liro, u die kepetha mu kephrü cha chü kehielie morosuo. Hatsatie Ura Academy mha thehie chü se di mhachü sü u kezeu, kepethau Dikuolie thie uko ze ba mote, derei, Khrüvülonuoko, hako keriemia chü di Ilir University nu kepetha keriemia chü di, tsie pete khrie sa lerlie di uko hai di sie u Tenyidie nu mhachü kehie se vo kezhü hauha, Tenyidie chü kemeyielieketuo, puo cha kemeya se puo chülie zhü nhie di u nei ba we. Ca dieu liro, u die chü kemeyielieketuo la, a kele ki u tsiepfhümia zhorüliko mu thenyiko ha festivalsko chü pekra di u themia bu kekrotho pekra zü chü rei vi nhie sidi le. Hieko APOko, tsie APO se kebako keleu liro, Tenyimia nyi kro puo, bahurei 90 nyi, ha Khristamiako 90 nyiu pevielie morosuote icü rei le. Tenyimiako, bahurei Angamimiako, 90 nyie tsanamia nanyü puo di Khristamiako sünu lie mota. Tsanamia, tsana ze tuoakecü themia tuo mota. Sitse shükro puo nie 90 nyi nyi ba. Tsala nu melou mezi tuo zü kro puo thuo 90 nyi tei vorlie ro vo di sie, 90 nyi nyi di sie kedo kezivi bata ta. Kepenuopfü uko khrie di, uko u chieu vümiako Khrista silie kemo teiu nu zo shierei, u themia bu u phou chü kemesa pie, terhuomia tsü morokesuo nunu hau pie, u chieu vümiako gei pecü pethe pelhoushü uko nu chüshü. Thie uko rheiketuo, Kepenuopfü puo silieta liro, Khristamiako kidi, teisozha haicü puo nu, vor di u khakesa la pie, u seyieu, u themia khakesa la pie, Ukepenuopfü tsükecü nyi puo, nyilie kenjü ga. Haidi thenyi hako nyi, khupfü nyiko nyi, haidi thenyi hako rübei zoko mo, uko kezhüko nyi puorei nyi keba sisü di u nei se ba, sükemhie, Tenyimia tsali nyiko rei chü pekrashü liro khriesamia, khriekesamiako keze kepechü kepekro di sie, u Tenyimia dzie zhorüliko, u chie u vümia, u krü pfutsa zhorüliko rei silie. Mu sü ze di sie, u zho keviko se di sie, Tenyimia culture, u identity sü penei tsü nu chü kehielieketuo sü pele. Ca pengou liro, mechüu bu u die kepu la puo nounyü shü morosuo. Thie a kezeu uko Chakhesang Public Organization President pu zate, Tenyimia sidi uko tribe 10 ba, pengoue Nagaland nu ba. Peteko rei Tenyidie, Tenyimia zü nu Niepuu zau pfü. Mu chü kehieketuo liro, uko pete zhata mo mesi liro, Niepuu pfülie di, sü chü kehie zükecü nu pie kekreimia puo pele batalie kenjü zo. Niepuumiako hanu kejieduo kemetha di Tenyidie chü kehiekecü mu se di sie teisonhie diepu nu hau pukecü hau pie u zho chü morosuo nhie. A sidi le. Süla u kemengu sü, Ura Academy bu uko Tenyimia Union Nagaland, Tenyimia Public Organization sisü liro Tenyimia tribe 10ko peteta ba, derei Nagaland nu khinhie pukeshü kemhie di Tenyimia Union sidi tribe pengouko keze kepekro ba mu, hakoha zelie di, kerüchü pedi, uko pfhe rünyü shücie, uko kedipuo mhie di, uko ki pu morei vi, uko bu kedipuo mhie di Tenyidie chü kehielie di shi, Tenyidie chü kemeyielie di shi, tsü uko bu vor di, uko keleu pushü, uko keleu rünyü shü rei vi nhie, tsü puorei leya. Kepusie pu rei, u geinu kesi kele puo ba di, mha puo nieko sikemo puo, se vor di nieko ze keza, nieko tarhoshüketuo süsü tuo mo. Derei nieko puotei pie, Angami Public Organization rhu di, puotei hau pie APO President tsükeshüu nu, puoca puo za ki rei theza puo pfü ba züshü. Vor nieko mhodzü thalie di, kemharhü di, u kele cicükro puo se nieko ze kezashü ho. Mha huo pu kekrüta ro, kejo vashülie, mu le kemezhüliecie. Kepenuopfü bu japie Ura Academy tsüphrüko mia puopuo kecü tsüshü. Tenyidie chü kehie, chü kemeyie tuo di, u mese nu mhachü kezhü pete tsüshü di, Tenyidie hauha bu die kemeyie puo chülie, mu u die geinu mia bu u siliekevi die puo chü di, uko pete bu rei Tenyidie hau se kemeyie sa vokelieu chü thenjü. Nieko pezie. CPO President Kepethau Vezülhü Kehio, APO President Kepethau Thejau Vihienuo, unie u sokhrie chü kezha ketho khrüshü, ketho pu di u dieu chü kehie mu kenourhei di, mha kevi chü kehie saliekevi süsü u nou hüshü mu u chathakeshü hako la unie pezie we. Niepuu bu nu japie nie tsüshü di, puo cha kiu nu Tenyidie chü kehie salie vi shi, kenourhei di mhachü salie vi shi, puotei keviko nu u thehie chü di kenourhei di mhachü sa volie thenyü ikecü unie ki rei rüdieya. Süsie tsie puo kerükrü tsali Avinuo Metha puotei khapie Avinuo tsüshütuo, pezie rei sier puotei seliecie. Ngucie. Avinuo Metha, puo pfhe kevi, puo pfhe keviko se vor di nko ze kezakeshü, kijüu u meliewa rei Jisu a morei no zelietuo. Teigei a la morei n la kesepie kebau nu rülitatuo idi chükeshü ha kidepuorei ketho shi u nou mvü shi. Niepuu bu japie n tsükelieu chücie. Süsie tsie die kepu tei khashütatuo, kepethau n pie sie rei sier di puotei selie vi. Ura Academy President Dr. Shürhozelie bu puotei selietatuo. Therhu kepfü, kehou kesepfü, u sokhrieko, CPO President mu puo zieduoko, APO President mu puo zieduoko, uko la theja chakeshü Reverend Tsole Tsase, Ura Academy krüta vorkeba peteko mu zavipfüko mu theweluoko. Uko tsiezü Ura Academy pederüchü va 55 kehouyie. Pederüchü hanu a va kenie a siele ze vorlie mote. Va puo rüve puo sewa mu, va puo kechükenyü puo sewa di. Sizo moro uko thezo puo chü di, kehou thela zhü ha, President bu diepu, kehou therieu, uko Vice President bu kehou se ze, sizü u pie thezo chüzhü la, puotei hau sekuo phi. Mu a tsie mhodzüko liro, a die puo thu di phrüshüya. A tsie züro, u nuonuoko, uko kehou chie die bo khakeshü, u die, u sie petie lakeshü, süu medzi di, Ura Academy dze, u sie petie lashü khe ze, a süu nieko ki putuo. Ndunhie Americamia missionaryko vor di leshüki puo pesieshü di, u Tenyimia nuonuo thechü kekreikecüko nunu vor sünu leshü phrü. Sünu phrüzhüko Ketholeshü dieu si pevi se phrelie. Sidi phichüko Tenyidie se di kerüchü uko nei se vor. Bahurei Pochurymiako, thiedzü Malomia sia di Pochurymiako mu Rengmamiako ha Tenyidie pu kemesa thorya zo phichüko. Hai vor di tsie leshüki nu puo zo krei parte tse, nhicuko Tenyidie si mo thetaya. U Tenyimia keka kezhatho sü. Süla Ura Academy-e haita suo nhü uko president mia puo pukeshü kemhie di hieko ndunhie kepu di uko u zieu Tenyimia le. A Tenyimia chünyü ba di u thuo keda mo le. U zieu Tenyimia, u nei rei u nei morei Tenyimia chü ba zotuo. Sidi mia kia no Tenyimia si me ro u a Tenyimia. Derei a Tenyidie si mo le. Ite ro sü kerei ba motatuo mo kisi, rünyü vi motatuo mo kisi. Süla Tenyimia zocü we, uko Tenyidie si phre morosuo le. Hieko sü kerüchü ndunhie süla Tenyidie kerüvo huo do, Dr. Zavise Ramü mu Vimedo Kehuo secretary mu uko kroko, uko huo do we, uko kro do we, Tenyimia kecha kekreicüko nu diemvü huo do sekebako, Literature Committee sekebako kehou puo keseshü, di hieko ndunhie haki ha zate kehou. Kehou sünu se vorkelieko liro, Nzonkheu, sü tsü Remako te, süsie Nthenyi, sürei Remako se, Zemi, Lingmai, Rongmai, Chokri, Khuza, Mao, Maram, Poumai, Inpui, Thangal, mu Angami. Peteko kesa 13 ba. Süko sü diemvü huo do keseko kieshü di hieko ndunhie haki ha kerüchü di mha kekra kepu. Mu hieko nunyü kezhathou liro, tsie National Policy India pete nu süphrü zo puo khashütuo liro, mother tongue, khenu dieu, u krü dieu, sü pie khadu puo nunu vo thetha ketso, compulsory. Sü si pevi selie morosuocü. Sidi uko rei hakoha tsie phrükeshü hakoha, uthuo u mephrau nunu kephrüda chülie di pie leshükiko nu phrüte. Mu sitse, kepu si pu rei Tenyidie si mo mimia parte. Bahurei Rengmamia pekhroko mu pesoko kedie krei. Rengmamia nuonuo cie kepfhesi mota. Di kese liro, u khadu kerükrieko kekra die chü kerüchüta, u khadu kerünuoko ro Nagamese cü, u tsa kemo die, süko sü chü kerüchü zhü cie si bate. Derei sidi uko thuo uko tsa hau pie kecü kekie letuo ro kita, uko siezeu kero puo vota cü, hieko ndunhie süko sü pete kerüchü. Khunhie puo zo cü uko kele pu nyü se phre derei, puotei pie uko tsükezhü de tsülie mote nhie cü a sü le, süla Tenyidie kerüvo huo do hauha bu mhale sa ba di, hasie we kehou hauha, uko kele pukenyü de pie uko tsüshü di kepucie. Icü sü hieko kerüchü nyü ba. Süsie hieko ndunhie huo do, diemvü huo do hako ki pushücü, Ura Academy thau, uko ki pushücü liro, Ura Academy-e die hako pete Tenyidie, isidi hieko recognize, kekramia die nu siwe, hako pete Tenyidie we. Tsie leshüki nu phrükeba, uthuo mephrau nunu thulie di phrü baketa sü pie, three language formula, sü medzi di uko bu pie uko first language, die kemeyiethou chüliecie. Leshü kephrüko bu süla, diemvü huo doko shierei nieko dieu, u dieu, u mother tongue, sü chü kehiekecü ki, thezho tuo medzi di menuo se di, si moro kesimia ketsolie di chü kehieliecie, di dieu bu puotou se baliecie. Hieko sü kepu. Derei, uko Tenyimia, Tenyidie si cü mese tuo zo. Süla Tenyidieu pie second language chü di leshüki nu phrücie, sü chashü. Kekreilamonyü National Policy 2020 National Policy nu liro thetha ketso puo mother tongue phrülie. Mu sü nue khashüshücü sü mhorei chüliekevi me si ba. Derei u kele ki u Nagamia ha phapha nyanya thorta liro, sidi sü pie thepfü kerü nu petha khotuota liro, sürei u nei zo, derei süroko rei siro kepethamia keda kekralietuo mo lho. Hauha hasie mha kere puo shürtuo te sü nko ciezü sü kepulie lho, puo tsa yo puo, sü ketso kepushücü zo. Kepethamia rübeitetuo leshüki nu Tenyidie kepetha, morei u language kepethako rübeitatuo sie, English phrütuo, history phrütuo, geography phrütuo, Nagaland sorkari-e kepetha sü debo kedalieketuo, puo kinyi balietuo mho shi, u nou kemezhie, sicü puo ba derei sü uko zha mote. Siho, sidi hieko ndu nhie, kerüchü hieko nei se, mu kekra die nunu kerüchü sa hieko di, kerüchü u thuo lepie kekramia te mo ha di, kerüchü u nei se di khawa. Doctor Zavise, krütau mu kethu, ino, Vimedo Kehuo unie pezie we. Süsie die kekrei puo uko ciezü kezasashü nyü zo liro ba hurei uko APO mu CPO keseko ha uko la meyiethor. Ndunhie TPO President, Tenyimia People's Organization vor di hieko kehoulie. N zhü uko die pushü, hieko sokhrie chü di die pushü. Ciezü uko Angami Public Organization mu Chakhesang Public Organization vorlie. Krotho hako ha, Ura Academy la meyiethor zo nu hieko le ba. Uko Nagamia Vikenu, Doctor Vikenu, leshü Naga Chronicle tsü nu liro, Nagamia seyie 64 za thupie ba. Mu süko sü, a cie Rimamia dze pukecümia tribe puo zo die kenie pu, Aomia rei, Chungli, Mongsen, die kenie pu ba. Süko kesa vo ro, Nagamia pete die 70 kezie balie vi. Derei u kemerü khunhie puo Nagamia mhasi tsi parlie ro, Nagamia rei puo die rhe puo ketaketuo le mecie nhie, sü uko teiki vor molie vi, uko nuonuoko teiki, uko nuonuoko nuonuoko tei ze vor rei lie vi, de khunhie puo sü vor tuo zotuo. Siro kediu mhie di common language sü kedatuo ga. Die kiu chü pekho tsipie ba ga. Tsa puo, sü mehotuo. Die kiu-e themia pu pekratho ga, tsa kenieu, sü mehotuo. Ura Academy kele hako ha pu zi thor cie. Derei hieko kele ki khunhie puo, uko dieu cie Kepenuopfü pezie chükho lotso university nu uko dieu teicie 27-u parte cie the. Cie mu cie chü morokesuo süko chü tsiliete nhie, die puoe chü kehie se zhü zotuo. Derei cie mu cie se morokesuo süko lotsolieta zü sü le. Hela cie kethumia mu üzomia kehou puo hieko n zhü sie nu sedelie. Mia 31 vorlietuo nhie, idi dojü ba ru mia thekhrie khre puo, mia 97 vorlie. Themia u nou mese di vor di mhako kese tsü süko sü ngu di hieko nei se. Sidi, hau teicie kepra kehoutuo di sie pepilieta di, cie thie rei la phi di, thenieu khrü, kehou süsü kehoutuo mu, kehou sü la, kezomia, leshüda kethumia, bu mhapuo, morei mhapuo chü phre se vor ciecü, hieko mezhie molo ba. Mu cie ketso huomia leshüda kesa thu se vor, khashü zü ngulie bate. Süla hasie phiro leshüda sierei, sünu sü chü kehie lietuo nhie cü merü ba we. Uko die ha, uko mha pete nu Nagamianuoko cie medzü thor baluo. Englishmia literature ro, kijü nu literature kemeyietho mu kewetho chüte. Tsie rhiu nu kewetho chüte. Derei thedze phrümenuo vo zü Greekmia, Greekmia we Englishmia ki rei mhasi rie seko. Encyclopedia Britannicako, ükezomia mu leshüda kethu themia kemeyiemia dze leshüda 60 pie set puo chü di The Great Books siya, süsü. Sidi leshüda 60 pie set puo chü. Kohima Collegeko hadzü sicü puo pie a tsü di a pie a leshü bau gei pethapie baya. A nei se di petha baya. Mu sünu sü leshüda kerietho liro Homer icü puo, sü Greekmia puo. Mu Homer süsü kenie zo sü, puo liro Iliad, si mu puo liro Odyssey, si. English literature seyakezhamia nieko süko sü si pevi sewatuo. A English literature phrü mo. Leshü süko sü meho vo zü Homer liro Jisu Khrista kevor mhodzü teicie 800 teiki lhou zü mia puo. Jisu Khrista kevor mhodzü teicie 800. Englishmia Jisu Khrista kevor mhodzü teicie 450 teiki leshü sü thuyie chüpie kekra die nu shüliete. Sidi The Great Book sü leshüda sü kerietho. Süla Englishmia zorei leshüda sü kerietho mo kishi, u kele ki, icü le. Mu leshüda sünu sü u thu zünie pete geizo nunu thu. Nieko tuo university nu English literature nu phrü nyü nde. Uko kepethamiako morei cie MA English literature se ba zo pie pu ba zo zo a si mo. De sidi mia die nu we thor di se vorte. Mia leshüda rei phrühouliekelho se vorte. Uko Tenyidieu liro, uko sedekelie, teicie 900 puo zie za zü zo lo. De süsürei mhasiu keza vo zü uko kijü nu rüli se. Huomia la we teicie 50 sü zie mo lo. Uko süla u thuo u thachü rhieta suo. Uko mhatho sü ta vi phi zo Niepuu uko khroshü di. Mia teicie 800 Jisu Khrista kevor mhodzü, Jisu Khrista kevor sie teicie 2025. Mia teicie 3000 voketa ki mia die mu sedekelie, uko teicie 100 se pie di mia ze kemezhülie kenjü zo. Derei sü meho menuo shü ro, uko rei, uko za vi phi ba nhie cü, süko sü le ho. Mu die mu keriethoko, geizoko ki, mu rüsie kerüchükecüko geinu sede. Plato's Republic, political science nu Plato hauha rei Greekmia puo. Plato hauha rei teicie BC 600 teiki lhou zü themia puo. Mu puo mhatho kekra thushü di vo Plato's Republic sizü puo meyie se a, kediu mhie di sorkari chüta zü. Thiedzü kedimiako kuo thor, mia puo khrieshütuo ro puothuo puo medo. Mia puo dukhria nyütuo ro dukhria rei mia puo rei dievi die sü pulie kenjü. Die kesuo puo rei pushü ro tepie dukhria rei mia puo rei mha puo rei pu kenjü. Kedimia kekuo sü. Derei Plato nuko mhale pesü cü, hai themia hai di lhoulie kenjü cü, u nou vorlie. Derei sü hai sü ro chakhrie tepie dukhriatuo. Sicü la poem u dialogue üya kerüchükecü nunu Mia kro puo sidi kerüchü vo, hieko sidi si vor, sidi si vo, sidi hieko kerüchü vo vo zü thedze rüsie kemhie di thu di Plato's Republic sü leshüda yopuo se parshü. Leshüda kecü nu puo mu, süsü kedimia di kethero ba zü teiki pulie kesuo die, pie kerüchükecü rhei nunu thushü ze, leshüda süsü puo kekuo kede nyi shi, kijüu pete thie Republic sorkari kese, themia krütamia kedopie, krütamia kedapie sorkari sekecü, haha Republic shie hau se. Süla leshüda kecü nu puo puo kekuo nyi zü sü, uko süko sü kenu ngulie ba. Hakoha phrü vo liro, rüsieko mu geizoko ha, mia süko geinu mia diemvü sede zü, uko mia dze phrülie ba. U Tenyimia n zü sie hieko kepu do pu latuo, Lüzomia mu kethumia kehou nunu kengu sede di, tsie geizo da zo zü hieko kere se, kekreikreicü kere se kenguliete. Mu geizo da süko nu se geizo peteko sa 1204 kengulie ba. Leshüda kere se nu ba züko rübei zo, sükezie se batuo. Süla süko sü pfhü kengu sa voketuo hieko kerüchü ba mu, phi di cie thie hieko kehou teiu tso la liro, 1500 puo sü kehou chü kengulietuo nhie zü hieko sü merü ba ho. U krünuoko die, cie, Khrienio leshüda puo thushü di a sü meho pezhe ba. Sünu sü phichümia geizoko puo thushü di puo tsa va tsa pie ba. Di süsü pie u Tenyidie nu, tsie nhicuko bu metsü mecie di silieketuo la süsü chüzhü, sükemhie kro puo lu kehaki, kicha dieko nu ha geizo keweko süko sü uko bu pfhü morosuo, hieko süko sü kerüchü votuo. U Tenyimia tsaliko ha, tsie nhicu khrieu liro puo ziviu si mote nhie bale a keleke, de phichümia tsalitsa ziviu si züko liro, tsalitsako sü zivi thor zo ho. Hieko teicie 45 rüvü te zi nhie, kepethapfü a chü All India Radio se keba teiki Mehouvi Morosa icü radio play puo chüshü di kepethapfü nuko pie khushü di radio nu khushü di themia bu rünyü di kenyü baya. Tsalitsa süyo sü, Lukidi zu morosa kinu, khutie pie tse u hiezu pie krie, tuoyie mu mha kevi nhie ru, Mehouvi morosau nie, kerei mo di so kenuo die chü, tuo zo di lhourluo tele, si. Cha pengou rübei. Derei cha pengou nunu thedzeu pete bo pie puata nde. Nieko bahurei kephrümiako vorkebako thedze süsü sisa nyü liro, thehou rüsie icü nu, rüsie 12 thukengupie ba zü nu, Mehouvi morosa icü sü rüsieu sa ngulietuo, sü phrünyü ro nieko tei ngulie sü phrüshü rübei. U Tenyimia tsalitsa ha, u kekhie züko kekhie si thor di, pie kekhie shüshü zie a, kekreinuo puo sa pushütuo, puo do puo la nunu pushütuo. Chühuo zü pie medzü di, thepfumia puoe thenumiapfü puo ngu puo puo nei ba. Thenupfü rüchü, chü ba rei rüchü khrülie mote pekroe. Luzo nha nu chü kere-o thuo, rüso huo ro kilie hu vo, no a nei thenu retsonuo, rüso huo rei rüchülie mo le, rüso he rei rüchülie mo le, sie. Nha nu, nha terha nu chü kekhrie keziko thuo, chü kezhako thuo rei rüsuo di huo bata zhü sie geilie le. Derei no a neipfü rüsuo vor di n he ba zo, n pfhü ba zo de, no n chü khrielie mote ha, si. Süsie thepfu we sidi, a, mhapuorei chülie n zhüte di, thenupfü kenga sü tsüpuo leta pekroe, süsie u ba. Nie we di ba thor zo tie ho, si, thenupfü kenga sü, thu zo sü, Tenyimia zhuthu cü thu thulie di, tsiedo nieko sikra krie ro, puo kechayo puo ba di, sikra nieko bu te, tehie nu leta moko tuo. Keprüpie do pe di, sede si di, thie zü thuko rühou a zü, thu sü pu ba, mu rüzo zü, sü rüzo zü pu ba. Nie we di ba thor zo tie ho, sidi thenupfü kenga sü. Thenupfü la sie, hie we di ba rüzo mo derei, prüu yopuo puo rübeinuo lhou, keza la nu mho khi süa le, sie. U Tenyimia thiedzü u prüu vümia rhu thor rümiako, u krü rhu thor. Mhapuo kekrü a to ro sü, u krü phi jiedu chükewa kemhie. U zo rüli kekrü sü ro sü, u krü phi jiedu chükewa kemhie di leya süla süu. A di ba di thor zo te ba mo le. Derei a prüu yopuo rübei ba le, mu a puo mho khia süle puo kenga sü le, icü pu mo se. Hie we di ba rüzo mo derei, prüu yopuo puo rübeinuo lhou, keza la nu mho khi süa le, si mo se. Hakemhie kecü, tsali tsa, u nei süsücü mu puotsa kekhie si thor di pevo kekhie cü süko sü baya ho. Derei uko ciezü süko pete pu thalote. Ura Academy kehou hau ha liro, chü mhie di kehouyakezha puo. Politics pu di kegei zer ba mo, u nanyü dze pu di kegei zer ba mo, u rünako dze pu di kegei zer ba mo. Derei, u krü u tsiepfumia keviko, u krü u tsiepfumiako kidepuo dietho, kidepuo vi ga, kidepuo mhasi ga, icü süko sü kepu di, chü mhie di, u nou rümhie di kerüchükecü kehou puo. Süla hauha kepethamia rübei la, kephrümia rübei la si mo. Hau u Tenyimia krütako puotsa siliro, vor di ki chü di, kehou di, u krü tsiepfumia kevi dzeko rei keza. Ai, u krü tsiepfumia si vor zü, uko rei si morosuo, ikecüko ketarho idi pie thehou chü ba zü mese. U Tenyimia thehou meyie thor zo. We, kelhou rüdi bate we, themia kelhou merei cü kekrei bate we di, uko rei sidi, merei ta sidi, teicie puo nu va puo kenie vo thehou chülie njüta ro süsie, mha kekra nu tsi mote uko. U tsiepfumiako, u mhatho kekrei ba mo lievi, u ki u lie u re cü zo, kijü du di u va kra tsü cü zo. Khise sie mu u hie pie vo dahou geinu kehou, theva vor liro, u hie pie vo kehou, penie nie tsü nie nie teiki za te dahou geinu kehou di, ketho rei kerüchü, keyu kenei rüchü, thedze, phichümiako bu thedzeko pupie themiako pekie. Thehou ha meyie se. De uko cie kelhouko thehou selie si motatuo bate. Mu a keleki Ura Academy mechü vie haicü puoe uko thehou kezhatho puo rhei nunu se zü mese. Ura Academy nu kekrüta vorkecü kekra rei vor di u thoyo u meseyo chü ro sise ngu mota. Süla uko sü thehou kijü puo shicü, sü si tsolie mo batakecü rhei puo ngu ba. Mu thehou chü si di, thehou chü pekra zümia, mha kevi rhülieya, mha kezha rhülieya. Thehou chü mota zü sie mia puo mia puo tha, mia puo mia puo mele di nyanya chütaya. U Tenyimia krütako, puo thuo puo cha kehoupuo nu tuo shierei, Ura Academy hau nu tsü phrüphre. Ura Academy thezho bo thupie kezhü nu liro, Tenyimia thie nu penuokelieu rei Ura Academy tsü phrüwe, sü thupie zhü. Süla uko hakoha kepu pedelie di, se u themiako rei pesi, mu ba hurei, Tenyimia, Tenyidie sizhü, haha kekrü mo nhie. Miapuorei sü kekrüta lho nhie, mu süla haha se di nieko mia puopuo cü chieshüya. Uko peterei Kepenuopfü bu uko khruoshü di, kevi kesürho chü phre balie. Sidi u nei se di thecie, tsie teiu nu la vor kese tuowe, keviu ya. Ura Academy President Dr. Shürhozelie Liezietsu, Niepuu bu nu kevi kesürho mu rhei kechau pie n tsü di, hieko chatha mu mha kevi chü di, dieu chü kehie zhü zo le thenyü ikecü se di pushüya mu hieko kechau we. Süsie tsie puotei khapie Tenyidie kehou teiki miali tsali kepeyiekecü nu kevitho chükelie, Thejavir Tsikha puo Northfield leshüki nunu vor di, tsali chükeshü nu kevitho chülie mu puo bu nu sier di, puo tsali chü la pie nko kehou va pelelie nu di puo kie lashüya. Dieliemia sonie thuo pu shierei, a n thezie ketsolie lho, a kelhou hau, a kemerü pete rei, Niepuu n vie phre zo. Puo za bu meyielie, puo za bu meyielie, puo za bu meyielie, puo mhatho pete la. Puo zie pie a raliete, puo kekuo la rheiliete, puo za bu meyielie, puo mhatho pete la, a kelhou ha bu rei, n medo kemhie chülie yi, a ketse ngulie shierei, peteko bu Kalvari gei, Die la puo mhatho kevi la puo za pu kemeyie shü morosuo zo, ketho zo. Puo tsali thepfhe kevi hako la Niepuu tshe mu Niepuu bu japie u tsü di vorketuo teiko nu Niepuu zhapu chü puo mhaphro chü pevipie u nu haki rübei mo hasie vorkezhü teiko nu rei tsali thepfhe kevi chüpie Niepuu zhapu chülie thenyü kecü se di pushüya. Siro tsie nunyü diepu tsievu se khapie nieko tsüshütuo, tsievu se khapie nieko tsüshütuo, sitsüla thenunyü di Tenyidie la u nunyü keba huomia sierlie nyü ba ro tsie puotei khapie nieko tsüshütuo. Huomia sierlie rei vi, puotei khapie nieko tsüshütuo. Ndu zorei puotei puo sate, tsiezü zo kecü puotei se zü le zo tha mo derei, nunyü kehoupuorei, siro kethahurei, pushücie lata zü la. Uko nunyü sü ba thor, derei Ura Academy mhatho sü zha thor, siro uko Nagamia, uko die common language puo ba morosuo bi ba, mu süla nu uko thehie chü di mhachüko zhie mu mhachü sü sa morosuo. Mu Niepuu bu uko khroshü di Nagamia die süsü bu uko Tenyidie hau bu nu rei parkelie chülie thenyü puo medo ro, kecü sü se di kecha chü mu chü morosuo. Uko Kepenuopfü theja kekra pie u Tenyimia chü sidi uko bu nu uko capital Selobau nu we ba. Siro Dimapur shierei, Chümoukedima shierei, Nagamia peteko u mhi pie se di vor hake ha lhounyü di takezhü kijü nu sü uko lhou ba, sikecü la die hau ha rei uko die hau pie se di Nagamia die puo chülie morosuo mu sünu uko thehie chü di chüsa kho morosuo rei we. Tsie nhicunuoko u nuonuoko liro English si thorte, thu rei thu si thorte. Süla uko khie liro phichümiako English si pu menga, thu menga kezhü teiu nu parte. Derei Tenyidieu ro thachü meme la tuota lievi bate. Sikecü la uko bu nu rei Tenyidie süha se pezha se morosuo. Kekreilamonyü kethau pushate. Uko modern tongue hauha meyiethor mu mother tongue hauha süla nu hauha si morosuo mu u die puo ba morosuo bi. Mu süla uko rei uko khieko mu Mizomiako, Manipurmiako common language bakecü tuoi di Khasi, morei pete ba, Assamese pete ba nde, uko die parlie mo bate. Süla hauha mhakesimiako u hie chü di chü morosuo mu kethu keru shierei mha kehoupuo nu shierei si morosuo. Mu nunyü kekrei ca zo puo cü mota u die hau parlieketuoe uko Seloba nu ha, ura, APO-ko vor ba, Chakhesangko vor ba zü la. Uko Seloba hanu bakecü la, uko dukako, morei mha kekreicüko, chülie pete nu nde. Uko dieu pie se di duka za chüwa, mha puo thuwa wata zhie sie, u tsünunu zoe dieu par thortatuo, vocabulary ketsa ba parta lo. Mu süla sürei, süsie, we liro kehou ta di tuoya, süla kehou nu rei kepuwa zo, kehou nu tsali chüzhüko English nu chü ba mo le, die pu zhüko English nu pu ba mo le, süsie, a Kohima Science College nu, Angami Prayer Fellowship nu advisor sa chü ba mu a uko ki puya, uko Tenyidie thu si mota, süsie, kehou ro English pu lawata, uko English vi thorte le. La English, uko Tenyidie vor ba zü ki pu mo vi le le. Tenyidie pu tuo zhüliecie di a pu baya la. Uko vo kese zhü ki English vi thor bata zo silie di English pu mota le. Nagamese, Hindi si thor bate. La süko pu petsata di uko dieu pu pekrata mo suo. Eze süzhü hai le ba la. Siro cie mu cie hi di share zhü la nu, mha pu zo rharha votalie vite, nieko pete pezie. Nü die pu sashünyü baliro puotei ngulie vi. Simota liro a haki a nunu die puo pu sashüwatatuo. Süu liro a Ura Academy hau nu vor di Tenyidie phrükecü, Tenyidie nunu seminar puotei kekra nu vor di mhasiliekezhü. Mu thie nko diebo nu rei khakeshü mhie di, dieu u sie pietie keshü izü nunu le ba di, thiedzü kimhie di, a Tenyidie phrüsierlie shi izü kropuo morei, hau nunu mhasilie shi izü kropuo, ukepethamia die kropuo rei süsü se di kepu la sashünyüte. Süu liro, Tenyidie hauha phrüsede ketse nunu, a kepethapfü Khrülü izü Chozubamia, a Chozubamia mu puo a petha siershü mu diekhu mu die rüzhüko a petha pevi seshü mu puo rei vor di Ura Academy hau nunu, certificate, diploma kemhieko chülie di, rami kralie di, Tenyidie kepetha chü vorkezhü sü chü mu a puo dzie nunu Tenyidie hauha si peviliekecü sü rei ngulie. Süsie rei la college nu vorketa sie, haki ukepethamia bakecü la kepethau, NU registrar chü vorkezhü kepethau Thezhau Vihienuo ngu lakelie ki la NU dze rükra laliete. Sikecü puo hieko chathakecü mha kekra nu administrationko nu hieko chatha vorkezhü puo ngushü di a chü kethepfu mu puo diepuko rei, u chü kethepfu se vorwe kezhü sü rei se pushüya mu süsie MA chütseilie di bakecü ki la kepethau Vezühü Kehio puo ro Capital College nu principal chükeba ki a doki puo la vor di puo leshüki nunu college nu kepetha chü la. Sikecü ki haki puo zie ngushü di la sü dze rei le lashü di a kimhie di vo di college nunu kepetha chü di a dojü experience-ko ngulie shi izüko rei le lashü mu a nou mvü ba. Süsie la PhD chükevo teiu nu a supervisor chü di a chathakecü kepethau Dikulie, Professor Dikulie puo thie u ze ba mote. Derei puo dieko mu puo mhathoko geinunu puo kra lashünyükecü chüwe. Puo liro pukecü nieko PhD mia pengou chülieta liro a pa kemo nu Tenyidie sü khrukhriete ikecü puo pu. Mu sü nunu puorei puo hie chü di hieko chatha puo a supervisor chü vor. Sidi hieko mia tsie PhD chükelie mia thepfü PhD chülie di bate we. Puo u ze ba mota rei puo mhatho keviko rükra baya zo we. Süsie tsie Ura Academy President die a nei se zhü puo, nieko rei rükra baya mecie. Puo liro die pu vo di pie kro ikecü puo süsü pushüya mu, mia kekreimia die sü pu baya mo nhie kecü sü le, derei puo die süyo pushü mu puo rükra lalieya, sizüla puo die hayi ha u nei se ho. Die u sie pie tie lakeshü hauha puo mare se zo we, mu Tenyidie hauha rei mha kekra nu chü kehielie zhü mu chü kehie sa vo morokesuo nko kepethakelie kemhie di Niepuu bu nu u cha kekreikecü nu kiu nunu no n kevitho se di dieu chü kehielie vi shi, n kevitho se di chüshücie di, no ba mota rei n sietsa vorkezhümiako bu nu n rükra tuocie izü sü se di nieko ki kezashüya. Süsie tsie kethezie khakeshü, kethezie die, Dr. Petethrenuo Sorhie, Associate Professor, Department of Tenyidie, NU, puo bu sier di puotei selieketuo khapie puo tsüshüya. Lievo vie, therhukepfü, kehou kesepfü, Dr. Khrüvülü Kehio, Joint Secretary, Ura Academy, siro Ura Academy President, Dr. Shürhozelie Liezietsu mu puo zieduoko, Sokhrieko Chakhesang Public Organization President mu puo kezeko, siro Angami Public Organization President mu puo kezeko. Therhukepfü, u kekrietho, u krünuoko, haki ha vor bakecüko, ngushü di u nei se ba, siro therhukepfü, kepethapfü, Asano Sekhose, Retired Secretary, Nagaland Board of School Education, siro kepethapfü, Kevileno, Commissioner and Secretary, School Education and SCERT, khor hanu ba di n nie rei ngushü di u nei se thawe. Siro zavipfüko mu theweluoko. Therie nu puotei kevi hau ngukelie la kethezie pie Ukepenuopfü tsüshüya. Siro Ura Academy pederüchü va 55 theka kehou hanu a bu kethezie die puketuo chükeshü la kechükerhü hudo kepezie rei pie pesishüya ho. Ura Academy ha u Tenyimia pete vie rhie puo ketho we. Mu kehoupuorei haha u sie petie la di, u mhokuo penyi la morokesuo tei puo cü rei leya. U krünuoko theja geinu thie, u die hauha chüsekho, puo tha kerükrietho puo gei thate, derei süla di tsoliete i mo we. Derei thie we mia puopuo kecü, u thuo u mese nu thehie chü di, u zha chü lashü morokesuo nyi, kekreilamonyü, u siedzeu bu, u nei mu khrukhrekecü, thapuo nu thalieketuo la. Therieu mha kehoupuo kechü nu rei Ukepenuopfü pie sede chü mo liro, khrielieya mo, khrielieya kemo tuoi, tsiezhü nko kehou la theja chakeshü Reverend Tsolie Chase pezie. Kelhou nu rei phichümia puo chü, tsiu kepele nu rei u krü chü di, puo kecha mu puo theja la nko bu khrukhre di, kehou chieu rei tsiliete we. Siro tsiezhü die kepu, nko kepethau, nko kru, Dr. Shürhozelie Liezietsu, President Ura Academy-e, u dieu tsiu u Tenyimia la nunyü kekra kepushüte, vorkelie pete rei mevikelie merüya we. Tsiu u kecha, u krünuo hako bu, rhei kechau chü di, u tahitarho sa voliekelieu chücie. Siro tsiezhü Sokhrieko vorkeba u Chakhesang Public Organization mu Angami Public Organization, u Tenyimia la, u Tenyidieu la, nunyü kemeyie kekra kezashü kecüko la nieko pezie ho, nieko chathako puo mare we. Siro ütsali nunu kehou va pelekeshüko pete pezie, ba hurei CRC, Chedema Khriesarü Krotho, nieko kese pevi se, se vor di nie theja keza shükecüko la nieko pete pezie ho. Siro tsüva, tsali chükecü nu kepeyiekecü nu kevitho-u chükelie. Thejavir Tsikhanuo, siro Avinuo Metha. Thepfhe kevi, nie mhaphruo kezie vi, kevi, pie thenu va pemvüshü kecü, tsüko pete la rei nie pezie ho. Siro ciekinu mia nyü diepu teiu nu, puotei sekeshü nie rei pezie. Siro Ino Rokovituo Rutsa, Catechist, Christ the King Church, Kohima, rei theka kecha teiu seketuo la vor nko donu keba la rei puo pezie. Ura Academy pederüchü voketa Cacüzha 28 nhie nu sedelie di, tsiezü ha pie puo thela chütuo zhie mu, sünu ba hurei krotho mu miali huo za chieshü mota liro a kitsa tso motatuo. Therieu liro Ura Academy rüpfhünuo krotho-ue zaru kemesa hudo tsiu kehoubu kemeza peteko, kekhro pruo shü di nko bu tsiezü rübei monyü kehou tei peteu khrukhre di kehou vorkelieko la krotho-u kepezie rei pesishüya ho. Süsie Tenyidie kephrünuoko krotho-u liro, puotei pete nu ketsükekrie mezapie, nko bu puotei tuo nu selielie di, u va pevü di, kepekro vorkelie, krotho-u kepezie pesishüya. Ura Academy Meribu kesekoe leshüda keze, siro zhapu leshüko mu pheshenia morokesuoko pete meza mezhüshü di nko bu kehou khrukhrekelie la rei uko kepezie süsü pesishüyawe. Ura Academy social media krotho-u rei pheshie tsiu mirhi morokesuo pete mezakeshüko la rei u nei rükrüya ho, ba hurei, Ili Kikruneinuo Liezietsu thezie pekreishüya. Siro media fraternity, Eastern Mirror, Morung Express, Nagaland Post, NLTV, Nagaland Tribune, hakemhieko ha media coverage chü pevi seshüyakezhako la rei uko pezie. Kehou bu khrukelie, kehou chü kezievikeshü, kehou ketsokeshü, tsiu kenei sie mezakeshü, Inoli Neingutuonuo kire kepezie rei, pu mota liro tso mote, n la zieviliewe, n pezie ho. Mu Ura Academy pederüchü hau Cacüzha 28, kehou therieu nunu vor kehou thelau ketso, tsiezü ketso, mia puopuo kecü uthuo u mese nu chü se chü di, puorhi kekrei kekrei kecü nunu vor puotei se pevi seshükecüko pete la nieko pezie ho. Thelau nu nie mia puopuo kecü vor kehou kepekro kelieko peteko la rei, nko cithie pederüchü va 55 hauha kehou khrielie we. Ukepenuopfü bu japie nieko pete tsüshücie, peteko pezie ho. Kepethapfü Dr. Petetrienuo Sokhrie pezie we puo kehou therie nunu thela ketso, thezie morokesuo peteko, thezie keshü la Niepuu bu japie n tsükeshüu chüliecie. Siro tsie thekha kecha, eno Roko Vituo Rutsa puo bu sier di nko la chashütuo, mu hau nu kecha hau nu nko kenuo hau tsikelie sie sikra hie. Krietuo ba sizü la sü sa di, sü le sa di, chashücie ikecü sü se di puo rüdieshüya, puotei khapie n tsüya. Kecha chütakewa mhodzü uko Ukepenuopfü die rünyülie di keze kecha chülietuo khe. Ketholeshü nu thukeshü Thessalonian kerieu, thuthe 16 khusokhu, thuthe 5 khusokhu 16 nunu 22 ketso. Nie nei si tuolie, cha petewa hie, mha kehoupuo nu rei, Ukepenuopfü thezie zolie. Khrista Jisu la nu nie bu sikecü Ukepenuopfü medotakecü la. Ruopfüu bie mhewa hie, siedze dieko rütseta hie, derei mha kehoupuorei rie menuolie, sidi mha keviu theze tsa zolie. Kesuo süko therhieliecie. Uko keze di kecha chülietuo khe. Kekhrie Niepuu, tsie puotei bavüdo puo ma kere hau la nu, kepezie khapie n tsüshüyawe. Hie krünuoko mu kepelemiako bau hurei, pastorsmiako, deaconsmiako kechako rünyüshü di, hieko bu nu za se kehou vor mu kehouko pete rei n theja nunu kehou khriekelie la n pezie thor zowe Niepuu. Hie Tenyimia die puo nu puo chü di, tsie ketso kekhrie di lhou vorkezhü hako nu n theja, n kekhrie, n kerüguo la zowe Niepuu. N za bu zapuzayieu chükelieu chülie thienyü. N ki nu mhasi ngulie di, za se hieko tarho vorkeshü, hieko kepethamiako kelhouko la rei n pezie thor we Niepuu. N theja se kevi kesorho ngulie di, za se kehou hau nu, u kisükinyi khashü, u tei u zha khashü, u mharhü keviko se mhachükeshüko la, Niepuu n pezie we, ja phipie uko mu uko kikru nu rei süsü di, uko bu uko kelhou nu rei mu uko mhatho keviko nu rei n za bu zapuzayieu chülie thienyü. Za se kehou hau nu, mia kicü kide puo ler, mha kevi silie si, Niepuu n kemesa ruopfü kekuo pie, uko chü pekuoshü di, thietie kelhou nu, u krü zorüli kevi hako se pa, hie khie mhu themiako gei mha kevi chüshülie thienyü. Japie Ura Academy la thenu nu zü di mhachü bayakecüko pete tsüshücie. Sidi uko nietalie kelho theja, mhasi theja pie uko tsüsashü di, thie mha kevi chüpie hie Tenyimia tsüshükeba kemhie vorketuo teisozhako nu rei, uko bu nu, uko rhie, uko hie chü di nu, mha kevi chüpie hie themiako pete tsüshükelieu chülie thienyü. Siro hieko cie pete keze di nu, sikra hakoha keza tsü mu krietuo sie, Niepuu n kemesa ruopfü kekuo khapie hakoha chü kemesashü di, themia kehoupuo bu nu rei hakoha tsü mu kriekelie geinu, n theja ngulie, daru puo kemhie di, u gei kechükenyü ketuoko bu rei shürhokelie chüliecie di nu, hieko cie pete keze kenu rhei di, Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nu cha mu hieko mezhie melo bisiyawe. Amen. Mia rhie tuo mu hanu khor phreliecie. Group photo chütuo mu. Phichüko mia rhei rhei letatuo ho, süsie nu kekreiko rei khor di keze di mia rhei shücie. Phichüko kemezhie rei khorliecie. Nko mia rhei rhei pie batuo ho. Khorliecie. Nko mia rhei rhei ketha.